video's gemaak het. Maar ek kom nie daarby uit nie en ek stel die 14 Augustus my nuwe song vry. Die song's naam is Chasing Nothing. So ek gaan nou sommer vir julle 'n stukkie speel hier op die klavier en saam sing. 14 Augustus, Chasing Nothing, kyk uit. Walking on the sidewalk, going back home, thinking about tomorrow and everything I own. Emptiness surrounds me for no reason that I see. People walking past, time goes by so fast. Then you came into my life,